tugire Kristo mbahaye ikaze muri umwanya mwiza w'ijambo ry'Imana. Turi mu izamu rya kabiri ryo guhindurirwa izina. Izamu ritangura isaha 12 z'igitondo gushika saa 3 z'igitondo. Imana yonyine n'amahoro twishimire twese, itunezereze kandi tunezererwe mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Wiwatayukwemera ngwino wegera umukiza, wewe wihebuye ngwino uremeshwe na Kristo, wewe ubuze amahoro ngwino unywane na Yesu Kristo. Twiyegereze umukama aratubabarira, kuko imbabazi ziwe zamaye ibihe byose. Muze turondere umukama bigishoboka, muze tumwambaze akiri hafi. Dawe twese uvyagiye mu ijuru, izina ryawe ni ryeranda, kandi iyo turivuze natwe tubaberanda, kuko ihema ryawe ryurukira mu mitima yacu. Urakaninaza mu buzima bwacu kuko tubukesha wewe mukama. Urakaninaza mu kubaho kwacu kuko niwe nkingi n'inginzo by'ubu buzima dufite muri uyu mwanya. Dawe twese uvyagiye mu ijuru, ubwami bwawe nibuze buture mu mitima ya twebwe ubwoko bwawe, aho turi ku mpande zine z'isi, umwe wese mu cubahiro ciwe. Ni twebwe abana bawe baha uburenganzira bwo kudodora bakugururirwa. Ni twebwe abana bawe baha uburenganzira bwo gusaba bagahabwa. Ni twebwe abana bawe washira ku ikimenyetso cy'amaraso batagatifuza akabeza rwose, bagahinduka ishema ry'umutima wawe. Dawe twese uvyagiye mu ijuru, ibyo wowe ushaka, ibyo biri ku mutima wawe nibize, aba ari byo dushaka, aba ari byo biba mu bitekerezo byacu. Turabikwisabiye. Ni Yesu Kristo yabyigishije abigishwa biwe, bamusabye ngo bigishe gusenga nk'uko Yohana Batista yigisha abigishwa biwe. None ibyo ushaka nibize mu ngo zacu, ibyo ushaka nibize mu mitima y'abagabo, ibyo ushaka nibize mu mitima y'abagore, ibyo ushaka nibize muri izi ngo ziri kubakika uyu munsi, ibyo ushaka nibize muri iyi mitima y'aba bagwayi, ibyo ushaka nibize mu mitima y'ababiyebye, ibyo ushaka nibize mu mitima y'abafunzwe, ibyo ushaka nibize mu mitima bari mu bitaro, ibyo ushaka nibize mu mitima y'abaraye bangiritse kandi bangirijwe, ibyo ushaka nibize mu mitima y'abantu baciwe intege n'imibereho yo kuri iyi si. Ibyo ushaka nibize bibyagire mu gihugu cyacu cy'amavukiro. Ibyo ushaka nibize bibe muri eklesiya no mu yandi madini. Ibyo ushaka nibize dawe, ibyo ushaka nibize, ibyo ushaka ni neza. Yeremiya yarabivuze mu kigabane cya 29, muri ibyo umunyarwanda nawe arabisoje ngo nzi ibyo nibwira kubagirira si bibi ahubwo ni byiza, kugira ngo nabareme mu mutima wibizoza, kuko ndabakunda cyane. Ni wowe watubwiye ko wasanze twigaragura mu ivata, wararidukuyemo, uraritwoza, uratweza rwose, uratubabarira cyane, utubwira ibiremwa bishaje. Uyu mwanya duhinduka icyo wifuza ko tuba cyo papa. Mu izina rya Yesu Kristo
niho ndiko ndasengera, kuko niho turongera ibisubizo by'ibibazo byacu byose. Yesu Kristo mukunzi mwiza, wewe wemeye kwambara umubiri nyabworo umubiri uva mu ivu, umubiri uva mu ivu, ukawambara kugira ngo uze kwicarana natwe, ugendane natwe, usangire natwe, ubabarane natwe, utwengane natwe, utwigishe uko data ashaka ko twakwigenza kuri iyi si. Turagushimiye. Izina ryawe Yesu Kristo umukunzi mwiza nirivugwe mu ngingo zacu zose, kuko urugingo rushimagiza izina ryawe ntiruvigwa ko nakabi, kandi urwo rugingo umwasi nagwidoma, kandi urwo rugingo umwasi nashobora kugwigarurira. Ni Yesu Kristo umukunzi mwiza, nitwebwe abahungu n'abakobwa bakwereye igorogota, nitwebwe abageni bawe ushaka uzoshikana mu ijuru, mu nzu y'ubukwe tumeze neza, dusa neza. Amaraso yawe ni yonyine adukura ko ibizingiti, amaraso yawe ni yonyine atwetse. Twizeshe ijambo ryawe, ukuri kwajya kugwire muri twebwe. Iki gitondo tukuramvuriye kwa mu maboko, ingendo ubwoko bwawe buja gufata, ndetse bamwe batanguye imirimo iza gukorwa n'amaboko yawe, aho baza kugenderera hose amaraso yawe batwikire, abashyire ku ikimenyetso cy'ubudahangarwa. Niyo bazoba bari mu ntege nkeya, isengeye mu gitabo cy'uguharura 24 uze kubateranya. Baramu ntiyigeze yeregwa ngo nuko bari Mediyani aho bashoboye gusambanira. Baramu ntiyigeze yeregwa kuko Imana yari yarabigaruriye. Baramu yaravuze ngo hagati muri wari intambwe. Yezu dutambukane n'ububasha bwawe, Yezu dukorane n'ububasha bwawe, Yezu tuvugire mu bubasha bwawe, Yezu twigishanirize mu bubasha bwawe. Yesu Kristo umukunzi mwiza, dusengere mu bubasha bwawe. Ndaguhereje umwana w'umukobwa uyu munsi, wahaye umunsi wawugize umunsi mwiza wiwe uguhura n'ikiramutse umutima wiwe. Apere d'offre zijya gusohoka uwo munsi zibe mu bushobozi bwawe, turengeko ntiturenganywe, tuba umutwe ntituba umurizo, tuba abambere ntituba abanyuma, kuko tugufite. Uyu mwana w'umukobwa n'uyu mwana w'umuhungu, iyi tariki nima yanditse ko ari nabanduka kubw'ineza, kubw'ibyishimo yahuye nabyo, ngusabye Yezu ugakomereza aho nyene. Nimba iyi tariki yanditse kubw'umubabaro yagize, ngusabye Yezu ngukomereza aho nyene, wigarura umwana wawe, kuko nimba iyi tariki yamubereye mbi akaba ahisemo kuza gusangira natwe ijambo ry'ukuri, ni ikimenyetso cy'uko wamurungitse ngo abohoke. Mubohore rero, mwe kumva ko Imana yacu irakora ibyo naniye abantu, ikora ibikomeye no hanyuma yazera irakora. Urakoze Yesu Kristo umukunzi mwiza, mutima w'umwanda nazabane natwe. Mana mutima w'umwiranda, wowe kibengebenge cy'imitima yacu, wowe muhoza w'ababaye, ndakwakiriye kandi nguhaye avura. Gikorwa n'icyawe, ibikoresho ni twebwe. Ngwino hafi yacu mu buzima bwacu, utwongere inkomezi, dutsinde umwasi, nkomezi z'abemera, wewe umurikira kiriziya yacu ngo ihore ibengerana mu rukundo n'ukuri. Ingo ngwino azabarira abarushe n'abiyebuye, twese dushira agahinda, dusingiza Imana. Roho wa Data ngwino ngwino, mutima mweranda nuzi wacu, mutima
turakwakiriye kandi tukwakiranye n'agaseko tuzaniye mu izina rya Yesu Kristo duhimbagwe. Amen, amen, aleluya. Biravuga ngo naho bagisigaye icicumi unacimwe kizoturigwa kujya ku muhororo cyangwa umumanda bisigarana igishitsi gusa iyo babyiciye. Igishitsi c'ico c'icumi n'akabuto keranda. Alo, komera Kristo ni ubuzima. Reka kutukwemera, reka kubabara, reka kunanizwa. Uhumure wewurira, wewurushe bizorangira. Wizera Imana, uyibwire byose. Ibyo udashoboye irabishoboye. Umva nshuti, uhumure wewurira, wewurushe uremerewe, izo birangiza. Wizera Imana, ibwira ibyawe uri kuyibwira urusaku. Imana ngo yatanze ingabo nyinshi kugira ngo zipfe ku bwacu. Harimo ingabo isumba izindi ngabo, uwo yita Kristo. Kuko Imana yaramumanitse reka yaramutanze. Avuze ati genda mwana wanje babibone ko mu mibabaro ariho ngaragariza ubushobozi n'ububasha, kandi ko ariho ntangira umugisha mwinshi. Kuko mu rupfu rwa Kristo niwe yaciye azana n'iminyaga akanyaga Shetani abo yari yaratoratoye. Hari umurozi yataratoye iby'igikundiro byawe aranyaga nawe waracecetse. Hari umwangushi yarabitoye arakujyajyanya nawe uricecekeye. Hari umuyobe yarabitoye arakujyajyanya nawe uricecekeye. Nagira nkubwira ko mukurinda imibabaro yawe, mukumubabara ukihangana ukabwira Uwiteka uti burya nyereko gutungana kwawe. Ni wewe wemeye ko banyiba, ni wewe wemeye ko basuzugura, ni wewe wemeye ko banyesikoroka. Iyo unyizigumira ku kazi, erega hariho n'ibyaha n'ibyago bimwe bimwe muzokugwa ko nuko mumaze kwisobanukirwa. Muhava mumbwira ngo ndumwangushi, je sindi umwangushi. Muhava mumbwira ngo ndi njyajya, je sindi njyajya. Muhava mumbwira ngo ndi mwirarira ry'umubiri, jewe siryo ndimwo. Reka mbibwirire muri Zaburi 51 kakujewa ngaho. Ubwo urabiza kandi kantu wo kwikora ko kiretse kugira kuja imbere y'Imana ukaribwira uti nyereka kutunganye mubarire ibyaha, nyereka kutunganye umumugisha umeza ki. Dawudi si ikigoge. Dawudi yarakomeye. Imana yavuze ngo mbonye umuntu afise umutima nk'uwo nkeneye. Byo bintu iryo jambo Imana yajyatuye kuri Dawudi gusa. Umugabo mu mateka yiwe yasambanye gusumba ariko arasambanye yongera arica kubera ubwo busambanye. Umugabo yagize uburyarya arahirahira inda yateye agomba kuyagara kundi umugabo kandi ari umwami agaba igihugu akaba Isirayeli. Avuga ati buriya reka mumuboretse kugira ngo umwana mwitire muga Imana ntiyigeze igirane isubiza inyuma isubira ku cyavuze. Yari yaravuze ko afise umutima w'ubushake, ibindi yarabonye ko ari kunanizwa no mubiri. Dawudi agaza muri Zaburi ya 50 avuga ati Imana mbabarira ngure kwinyama y'uwo muntu byerekane kutunganye mu by'uvuga. Nutaza ngo wakire isezerano ry'umukama, nutaza ngo wakire ijambo ry'umukama, ubwire Imana utuwiteka nta wiganza bimbwira umunsi ndabimenya, ariko narayobye, naramenje, naradekonye, sinjye kwishingira inabi, nje kugira ngo ushitse icyo wavuze umbabarire rwose. Waravuze kuri Imana igirisha, uri Imana yihora, uri Imana ikubita, uri Imana yica, uri Imana irandura. Mugabo aravuze ngo kandi ugira impuhwe rwose. Notabivuga ukiri muri umuka wazimurindira inguka z'imisaba zo guherereza. Ndagutwenze cakini Imana ikimbabarire ko rwose inyetse cyane. Ndagutwenze nutarondera iherezo ryawe gize uri kurondera uzori kurondera uri ku musego. Byarabaye kuri ba data na badata wacu n'abasogokuru n'abamuyomba. None nawe uyu munsi ko mutima w'Imana Imana iri kumutora ko bamufite
yamukwiriye rwose ikamuha abandi nicyo kindi yakoze kuri uyu munsi wo muhumura bisaba ko upfuka mu gace bugufi Imana mutima w'Imana narababwiye ibintu bibiri Imana itimana kandi itanga direct mukibisaba mutima wawe mweranda ukivuka mukabwira Imana uti ndambiwe n'ubugorye bwanje mutima wawe mweranda ahora anyobora avuga ati muhungu wanje mukobwa wanje mwana wanje wandushiwe tora ukivuka mugasaba imbabazi Imana kuko ntushobora kugira umutima wo gusaba imbabazi udafise umutima w'Imana ndigikunda undi mwamuvuguruje ijambo Kristo yavuze ngo nzobarungikira mutabazi ngo azobibutsa ibyo nababwiye nimba utumva ijambo ry'Imana azakwibutsa iki uzotabarirwa ngo kandi azobemeza ko muri abanyabyaha uwo ni wazotsinda isi bisigaye mwaragutumisha vuga ngo iki uyu munsi wa gatandatu abana b'isi bari gutunganya ibintu bari kugurana amafaranga bari kurotira amafaranga bari kwambarira umunsi wawe mugana we nturi kwambarira inema z'Imana nturi kwambarira umugisha w'Imana nturi kwambarira urukundo rw'Imana nturi kuvuga urukundo rw'Imana bo biteguriye gusozera muri karaoke avuga ati uyu munsi ngirisa ukashoboka hose kuko azi urubanza aza kugorobezamo we nawe umutima wawe nturi buyisukure Yakobo yaravuze ngo iki yavuze ngo iki ngo sukura iminwe yanyu mwabangushimwe umwangusha atandukanye n'imbwa mudafinati imbwa nevuga imbere y'umunyisirayeli nimukace muvuga ngo ni igitutsi nanuka ari igitutsi n'inkebutso ni bibiri ijambo riri muri Bibiliya ntugatinye kujya turukori uzobura ingajya nawe ufise isoni ufise impuhwe usoma uko Imana zifise kada hari abantu mwamenyere mwabwiye ngo muriho kandi batariho muzobizira nawe hariho nabo mwabwiye ngo ntimuriho kandi bariho muzobibazwa kandi uyu munsi ugaragare nk'agashitsi Imana ikwiye gukoresha kugira ngo iki umuryango uzamuke igihugu kizamuke ntibikenewe benshi je nawe turakwiye reka kuraba mugenzi wawe no umvira ijwi jewe risobanukiwe yamurede nawewe basi oringa jana wawe turakwiye kugira ngo ubwami bw'Imana bubutse kuko Imana iravuga ngo no kubakwa gukora ibintu by'ukurimbura ubwoko bwanjye bw'ugutikiza ubwoko bwanjye nabanje kugisha inama abasabye banje none nimba Imana yo kugisha inama kukigiye gukora ni gute wowe wisuzugura reka ndakwihoreza ikintu kimwe ni gute wakumva ko mu gihugu haje intambara ni gute wakumva ko dutubitse uwavuba ibiyetse ni gute wakumva ko imvura igiye kandi birage bitarera ni gute wakumva kumwe mugiye kuba muke kandi Imana ariyo nyine ubutunzi za buri 24 ni gute ukumva ko waherewe vuga ngo yaga Imana yagire muri twebwe Imana yagire mu buzima bwacu Imana iturinde kubabara Imana itunezereze Imana idute umva uri netuye ndabizi kandi uri umugira neza Eliya yarasenga Imana igakora bakristo nidusenga Yesu Kristo arakora aravuga arishura arakiza arabohora umva sabingabire Zata matara dukore ningoga turi hafi guhamagara bahamagara abandi mwarataye wakuba mwaribagije mwariteje ubwoba sibyo mwibaza ngo Imana nguzokunezereza ngo baje guhamagara ukava kuri iyi si je sibyo siko mbyumva sinabwo buhanuzi bwa Bibiliya Kristo aravuga ngo kuri si no muzima buzokurikira muri bwuzure bwa kera mu itanguro 26 Imana yabikoreye Isaka Mungu wa Burayimu yamwiyeretse ari kujya baje muri za Eseki na Sitinariya
yamwiyeretse ariko baje bakina n'umugore imyaka 20 atarabyara ataraje no gusaba Imana. Abantu mwaje bajeje gurupa ntiyaragira ko ndongo kumbura bisaba uyu munsi hakwinjira mu kopinage kende kw'Imana iti burategura urugo nzosange gubatse nsanga inzi hari nsanga irasi hari nsanga akabuto kabyara kari nsanga umugisha wari nsanga umugwizo wari bwira Imana izi gutereka ngwira murabe mutereka muri Eden uwo muri Imana yari yaraguteguye ngo ko wari ufise inzozi zineze ukikiza bamusoma Bibiliya muyigira ubutse. Nani kuje baje muri kopinage zitafite agaciro uzi kwezi utazorongo nuzi kuzonamenya no mu ishuri. Ibyo bine bintu byasugira umugabo ngo bwange yiyubakiye inzu n'ikimigani ya Salomo ivuga 6. Katoganire Mukristo aravuga ngo ndakuramukije mukobwa wa rudasumbwa ngo narifise ikibazo nashaka umpe inyishu. Ejo hahise watubwiye ko hari umuntu afise igisokuru kimunanije yakubwiye ko yibohoje mu buryo bwose biranka ucuvuga ko wamubwiye azohagarare mu ijambo ry'Imana riri muri Ezekiel 16 ngo iryo jambo arigire ubuzima bwiwe. Yes, nashaka unahuze ukuntu umuntu yorigira ubuzima bwiwe kuko nanje warasiguriye ko hari umunaniro w'igisokuru undi ko n'uwa karande mbi ngira inama uzobukoze. Amande y'ibyo naremereye umukama ko nazomugunga kimwe muri 10. Imana izobiguhera umugisha niba warabyigishije ukabyumva. Imana iha umugisha wabikwigishije. Nimba nawe warabyumvise ukazobishira mu ngiro Imana izobiguhera umugisha. Ihe n'umugisha abazawa kwatuye ko umugisha muri ico gihe uzobutanze kimwe muri 10. Abo bari noranwa Musa kugira ngo bashiye ku musozi wa Garizini yaje avuga ati bwoko bwako hagarara hano basigira umurage. Rubeni haji bubafu hepali Rubeni fure yako yo bijya murapfina n'ibidashina twako hepali musozi w'umugumbo kuvuma batujuje iby'Imana basaba kuzuza. Simeo n'umujinya wiwe ajya Garizini fara mbodi wari umujinya ko mutere mugabo n'umuntu burya abana bakabiri muzobige ashobora kukubyonga ngaho niwe mwana ashoboye koresha ibibazo byo ngaho. Levi ajya Garizini Yuda ajya Garizini babaye 3. Yozefu Garizini woni Yozefu yari Yozefu yagize nane na Efurayimu nane na Manase kuko Uwiteka ntiyiteka kandi itura ku makuba kanyibagize igisuzuguro n'umubabaro natewe nakuye mu nzu ya data. Uwa kabiri kuko Uwiteka ntituye mu gihugu kitari cy'abavukiro. Rero ngo nashaka unawuze ukuntu umuntu yorigira ubuzima bwiwe ngo naravuze ko nzoko twigoro mu gutanga amashikanwa no kuramira aboro. Murakoze mbaye ndashima ku nyinshi muzakoma mukomeze n'ububasha bwa Yesu Kristo. Amen. Ahangamye mu ijuru no mu mitima yacu uwabahamagaye ni Natana Mondagano. Nimugira neza nineturuye nimushobora byose akura kucapa nimushaka igikundiro come on nimushaka umugisha come on nimushaka umugwiza come on umva izo umukristo wundi yandikiwe ngari ngirari hagati ya saa 10 na saa 11 ni wanyandikiye tuvuye nari nimejeje gutangiza mu gihe bwa mbere arambwira ikibazo afise cy'umugongo kandi kubyukura kiri muto. Burya rero hariho n'ibintu mutazi. Hariho umugabo uriko buratera ntimuzi nyene muzobukurwako ntimuzi nyene muzobukuza ku bana banyu. Burya hari umugabo uterwa n'imirimo ntimuzokwigere mwibaza ngo uwo mugongo ko imirimo wakoze. Ubundi abakarani bitwara umuco tuzokwisigura bakoresha umugongo ku buryo buteye ubwoba kandi banywa inzoga. Ahubwo nagira mbabwirikane muzisuzumira burya hari ibintu mukorera mu ibanga biri bibi rwose.
hariho rero no kutamenya n'ibyo bintu bibiri ikintu gukorera mu ibanga kikica ubuzima bwawe no kutamenya nk'ubu nk'umwana w'umukobwa yinjiza mu rukundo uzi ko utabana n'umugabo umufise umu boyfriend imyaka 2 3 4 mushaka kumara isaha yose muri kuri telefone uri expose kugira ubumuga bw'umugongo ubumuga bw'amanera mwamwe ubumuga bw'umuye amanyahone yawe arangirika ubumuga bw'ubwonko ufise uri expose no kuba paralytic kuko urabona hariho umuntu burya n'amaso ari ijisho ritungera cyane burya n'amaboko ukuryo kubangukiye gukora malgré ko hariho kubafu kubangukiye gukora mugabe ikintu kibaje ni mukiza abakristo uyu munsi bya kera iyo wandikishije ibafu barakudinda uyu munsi baragukubita bavuga ngo ahubwo ngo umugoshe n'umushansi n'umunyamayigo burya n'abakristo benshi niko mubaye uyu munsi mwaramaze kwideribera ni kuvuga rero kabura umwana w'umukobwa cyangwa umuhungu kinjira mu rukundo ataragera warashanga umuhungu keshi naco bimugira burya umuhungu keshi yicwa no kwikinisha mugabo umukobwa aricwa no kwinjira mu rukundo ataragira ko arongo cyane bifise ingaruka mbi nyinshi gose kandi burya mwari imyambi yase kuko jewe mu buzima bwanje ikintu kinezereza ni igiki malgré imibabaro ndahuye nayo nezerwa nibiye nabaye mfite umunezero ku bwanje jewe nyene ni controller mvuga ati okay uyu munsi ngenda mu secretary ngenda mu paroisse atamuna mfatira umwanya ngaje mvuga ati imyaka nabaye naho mfise umfatira imyanya naho nyene nihotegwa gishe kandi ifate nkuko yarama ndiko ndakura mu nzira ngiye guca kubera ubundi mwebwe abana b'uyu munsi mpamvu mugwara imigongo mukagwara indwara zidasobanutse mwari yimye umunezero mwebwe nyene mwafashe ibyishimo byanyu burya nimba hari igihe kiryoshe ni igihe umwana hagati y'imyaka 12 n'imyaka 25 reka ngombe fate 20 kuko yubuye abakuze gose je muganageze nagize mariage 26 kare yaje amashendo umukozi wa leta je nabwo nabyimvire ngo urugo urumva ngo nagizene ngo nacerewe ngo nagizene nta n'umusi n'umwe kweli nari nyuzwe n'ubuzima ndimo burya impamvu mwumva muhamuka mugaturubura kandi nico gituma bigoye ingene Imana batereka ishaka kubatereka je siniganicuza ngo mu rugo ngo byagenze gute no Imana yari yatekanije ko nzorucaho kuko nta manyanga nari mfise jewe ku buryo bwo ishaka ndayebera ishaka ngo murayike nari mbishoboye kuko jiki niyo kiri muri jewe wakinteretsemo nkacumva ijana kujana ndakirespect nukuvuga iki rero biragoye mwana buno musinga n'Imana batereka mu bugombe bwayo mubaho mwiyitiranya ugasanga n'umwana w'umukobwa urumva aroko ari mama arinde ariki no responsabilité z'umwana w'umukobwa n'iz'umama ziratandukanye ushoye koza abana ushoye kugira iki ngari ibindi bintu mwiyicishije wamuburiye kumwe umenyereje kuvuga n'ikindi gitsina wanyene ubwawe ugaca usigara ukuyobowa ugasanga umukobwa muzima arikangura mu ijoro akabura amahoro ubwonko bwiwe bwose bugahera ku gitsina yajya kuri telefone akibagira imirimo yari gukora ni ukwiyimambiyase ni ukwiyima umunezero kuko kimwe mu bintu bizogoza umubabaro uzogira mu ntambwe zawe z'ubuzima ntihagire umuntu azobahenda ngo ari umunezero utabangikanye n'umubabaro never imisi yose ni ukuvuga buri kintu kimwe cyose kiba gifisemo akantu kagusaba kwerekana rukozi yawe ntabwo wowe urugura unezere mwe mugabo ugeneye abuze agasaraba wikoreye ndikikunda ubundi cyo bari kigigomana kuri wowe warahemukiye Imana n'ibyo wabikunda yego mimisiraba niba ingana kuko umugabo akubitana n'udasuma sico kimwe ukubitana agasuma sico kimwe n'ukubitana ntanasuma ndi kuvuga amari akantu ariko Imana ngo nishaka kuguha umusaruro udashoboye kubikorera rero abana b'ubu mwisuzume imigongo yanyu imibabaro yanyu ubugwayi bwanyu nimuve mu rukundo muri guforomoza umunezero wayo baho uvuga uti jewe ndi libre uyu munsi nta muhunga ngenga uyu munsi nuba itegeko ry'ababyeyi n'itegeko ry'Imana hama nkaryoherwa n'ubuzima niho uzo exploiter cyane umunezero ibyishimo ubushobozi Imana yasize muri wewe ubundi muba mubikorokera mu ndwi mwinjiye mu rukundo usigara uyoborwa n'urukundo
biguteza ingwara basi wewe ugenda nk'umuntu uburi expose y'impanuka ugenda widudagura wibonagura iyo uri mu rukundo hataragera kurubamo ibyo ukora byose ni kubomagura rero kazahomba nk'umwana w'umukobwa ngo twakundanye imyaka y'umunani imyaka jyana uva umubabaro wawe uba wawugize n'imyaka ubushinze imizi nka kujya k'igiti cy'igereveri biragoye si uwo ari we wese ashobora kugisitora tubandanye yavuze rero ngo mukomezwe n'ububasha bwa Yesu Kristo ahangamye mu ijuru uwo wabahamagaye ni natanamonaga ako kari gaciye kugira ngo mubyumve uku kwibahoza rero kugisoko rushingiye kuri iki kibazo cy'uwo mukristo yavuze ngo ni umukristo nibyo yari indoto ndiko ndarotora ahubwo yari indoto yiwe nyene menga nukuvuga hanyuma ntabyo nibuka ko ari yiwe nuko atari yiwe mugabo nicyo cyabikweze kuko nuwo twaganiriye duhuye kuri presse tugiye mu bya amabeki gusozera ibikorwa tumaze iminsi nukuvuga rero ikintu cyabaye n'igiki ikintu kiba n'igiki werambuye ati jewe naco ntakoreye Imana kimwe muri 10 ndabitangana gawe suzuma uko bitanga kwari nigiye muzi ngo mukora umurimo w'Imana mu gukora kutariko kambabwire Imana ikubwiye umubyeyi reka mfatire mu karakumvikana umubyeyi akubwiye ati tora izi muzu uzinwarire muri garde robe kwaje uzitwara mu gikoni ukazishiraho niyo wazitwara muri sala arabona ko wazibitse mugabo acabona ko yakugoye abona ko yazibitse mugabo acabona yuko ataco witaye kuko ndi wamwubashe ngo bikora uko yakubwiye burya rero nako kantu karasobera abakristo benshi cyangwa kabateza impanuka icyo ni ikintu uganda namubwira ni rero kandi ni wumva bimeze uko kuko biri kose Imana niyo avuga ngo kwera wagize uko iraba umutima wabikoranye kiye kukubikora kora kutamenya sibyo niyo komeza ngo ikugumize kwiminaniro ibisuzuguro iki hamutigera ubona ubwiza wowe urasenga gusa mbwa ntiwigera ubona fruit gusenga oya je simbahenda iyo mazigiye nyene ndi mu mwanzuro wo gusenga mbona ibyamwa byabyo kandi nompri iyo mazigiye ndi muri erega hariyo doctrine mwe mugendera mu gusenga ushaka kumbwira kwisezerano nawe uno munsi ngirirwa mvumisenga nkora ibikorwa nibuka byasezerano ushaka kumbwira ingene icyo no kubikorera mba ni mu kuduhura cyo gituma Bibiliya inkuru z'Yesu Kristo yanditswe na Yohana 10:6 ngo kuko muri Kristo ariho twarongeye ububasha bwo kuva mu bwiza tukaja mu bundi ndaje tuganira yabajije ikibazo kivuga kuko nacenda ngenda wakibijya mu Imana ko muri Ezekiya 10:6 urisome nuko mbe kuritahura oya kendo urisome urisome ne umva kantu uba yatire kukumenya ugafata uko mugabo ntutware umuhamagaro kugiye kuritahura twara umuhamagaro kugiye kurisengera urisengere muri somo urisengere muri somo urisengere muri somo urisengere muri somo bisigaye birabe none nawe ubajije ngo ni gute ryo hinduka ubuzima ubundi ijambo ry'Imana ari muri Ezekiya 10:6 sigo nje kwigisha naranamubwiye ahubwo naranamubwiye ko umunsi umwe nzorifata nkarigira audio nk'amadayiba abantu baba bakeneye inyigisho zo kubohoka bitandukanye nuko novuga ngo mbohore n'ivutu mbohore imigeto mbohore ibitega mbohore ibyo nibiratandukanye kuko ibyo hari ubundi nawe ariko aravuga ngo ndabikoresheje mubwire ijambo ry'Imana niki ni intsinzi mu mpande zose hano hari ibanga ry'ubuhanuzi ubundi rifise ijambo ry'umutwe rigoye rifise ijambo ry'umutwe rivuga ngo bushira soni bwa Yerusalemu mu bice icyo kigwa c'amahoro gisagara c'amahoro Yerusalemu ni imitima yacu ko niho hari intebe y'Imana y'intambara ibera muri wewe hari intambara ya kamere muntu na kamere y'Imana Paulo yaravuze ngo wa mubiri ntera gucumura nzo gukugwa ko niki ngororo ngo kangaye ko yagiye kwitura Imana amubwira ngo nemangira guhagije ako gasanga Imana ikagumiza
bisigura ko intambara Kristo ntigeze avuga kuri kamere y'umuntu, Kristo ntigeze avuga ku idini na doctrine yayo, Kristo ntigeze avuga kuri politiki. Oya, kubera iki Kristo atigeze abikora? Kuko yarazi ko ibyo ari ibintu bizokwama gushika isi ivuye. None rero mwumve neza impamvu ijambo ry'Imana mukwiye kurigira ubuzima, nuko hari ibyababaye ko, nuko hari ibyo mukora, nuko hari ibyo muvuga, nuko hari ibyo twakorewe bigoye ko bituva ko, ahubwo duhora mu rugamba rwo kubyikuzako. Ndabaganiriye kuko niba birivuga ngo icyaha cyakozwe na sogokuru wawe w'icumi, uhere kuri papa, sogokuruza n'abakurikira w'icumi, bishobora kuza mu rubyaro rwawe. Byumvikana ko buri munsi ukwiye guhora ku rugamba rw'ubuzima. Ijambo ry'Imana riravuga ngo Umukama ashikiriza ijambo avuga ati, mwana w'umuntu, menyesha Yerusalemu amashano yayo. Tuvuga ko muri Yerusalemu ata muntu yarakiranukiye Imana, n'uwo muhanuzi yarakiranukiye Imana, yarakorana n'Imana. Ngo uravuga uti nguko uko Umukama Imana abwiye Yerusalemu, wamamuko yawe n'amavukiro yawe ni mu gihugu cya Kanahani. Igihugu cya Kanahani mubyibuke ko ari igihugu cy'umuvumo, urya ni yose. Kuko Imana guha umunyisirayeli Kanahani ntabwo Imana guha umunyisirayeli Kanahani ntabwo yari kimuhaye nk'igihugu gisumba ibindi bihugu byose, ngo ni igihugu cy'amata n'ubuki. Mugabo nimwibaze ngo icyo gihugu cy'amata n'ubuki ni ukuvuga ngo ni amata n'ubuki batazokora batazobirana. No, yabaye n'ibikorwa byo kuzokorana n'abagabo. Yabaye n'ibikorwa byo kuzokora. Ni kuvuga rero muri uko kuba ibikorwa byo kuzokora, yari izi ko nibayumvira nayizihesha icyubahiro mu buzima bwabo. Yari izi ko nibayumvira nayizokora igishoboka ikabanezereza. Imana ibikora iryo. Rero Imana iravuze ngo ntiwibagire ko amamuko yawe. Kanahani murazi ko yari afise umuvumo wimbitse, n'umuhungu wa kabiri wa Nowa. Ni mu gihugu cya Kanahani. Ngo so wawe yari umwemori, nyoko wawe nawe yari umuhetikazi. Aba bana b'abemori, aba bahetikazi ni ikihe bavugwa? Abemori, abagirugashi, abakanahani. Ni kuvuga Imana yaravuze ngo mubomore bose mubasenye bose, mugabishira ibanga mu ntambara yabo. Muzosome mu gitabo cy'abacamanza mu gigabane cya mbere, isiga imiryango itatu kugira ngo igeze umukanahani, igeze umunyisirayeli ko ku by'ukuri yibuka isezerano ry'Imana, ntiyabirane nabo, ntashingirane nabo, ntasangire nabo, ntarongorane nabo. Bavuga ati imbere y'umunyisirayeli ntihakagire imbwa, umurozi n'umusambanyi. Kandi nabo mu byabaranga Imana yari yabakoreshije nk'utaha, kuko Imana no mu kugira ngo irenze imyaka 400 yari yabwiye Burayimu ikagira 130, yakoze iki? Kwari kugira ngo bakwize igitigiri cy'amakosa ibarandure bakureho abanyisirayeli bazi. Suko Imana itabona. Bugiga misi 40 bagendeye mu bugaragwa, hari igihe tuyikrasa nk'imisi yuko batagonze izosinga Imana ibahane. Mugabo ijya misi ifise ko ubuhanuzi bwishugiye kubyiga. Cyo bakoze gusa ni bubasha Imana, utubasha Imana gukunza, ubasha Imana igakoreka. Kandi murana ko yahanyigeza no kuri Musa, ngo ati Kanani ngijya ntibigera. Bundi Imana twarayihemukiye kuvana kera ishaka kugendana n'umwana w'umuntu yisobanukiwe, ariko twarayihemukiye. Ngana twayihemukiye ni duta n'iduheba. Iratubwira ngo ibuka basiho, ibuka ibyo nagukoreye, ibuka ibyo nagize, ntuzobyibagire. Muzosome mu gitabo cy'amategeko mu gihwane cya 8 umurongo wa 17 na 18 aravuga ngo niyo bizawashitse uko watunze watunganiwe, ntuzokwibagira igikorwa nakoze cyo gutungira abasogokuru bawe mu gahinga imyaka 40 ngabatungisha amano atari bati cyarico. Nukuvuga Imana igira iki? Ngaho ibigambirira ijambo ry'Imana iyo urisomye ukarizirikana, n'ubwo nusubira kuvuga ngo ndiho ku bwa papa na mama,
ndiho kuko ndi umunyabururi, ndiho kuko ndi umunyamurambya, ndi umunyagitega, ndi umunyakirimiro, ndi umudogiteri ndiki. Uravuga uti si je ndiho, ni Kristo ari muri jewe. Kugira mpamvu bigoye ingana ufise uwo mutima ukagira ibyo bitekerezo, ingana wakuroze yo kongera kerwa no gutongera. Ubundi twarabaye ba Kristo umugabo baturoze baguma n'iturufu yo gutongera. Niyo mpamvu imari bazituriye. Muzabazi ikintu k'Imana niki n'iturufu bufise n'inganda sisi ijya Bwana nicyo cyabaye. Kubera iki Bwana bayatumbereye ahatari yari ku rubuga rwo gutsinda. Nukuvuga ijambo ry'Imana rigufasha guhora ku rubuga rw'ubutsinzi. Nukuvuga ijambo ry'Imana rigufasha guhora mu mwete ugutabarwa n'Uwiteka. Nukuvuga ijambo ry'Imana riza gukusanya, riza gukombina amajambo yose ashingiye ku masezerano. Narababwiye ko dufise amasezerano ibihumbi n'ibihumbi, dufise imigisha ibihumbi n'ibihumbi. Usanga iyo wavuze ngo Imana iguhe umugisha umva kubyara no guheka gusa. Reka ndababwire ko ushobora kubyara ntunezerwe, kamabwiye ko ushobora guheka n'uryoherwe, kamabwire wumva kurongora no kurongorwa bivanye n'imyaka ugenze muri, kamabwire ko ibyo ushobora kubikora n'uryoherwe. Mwumva kwebera Imana hari abenshi bataryohewe no gutsinda. Mbabwije ukuri abakristo benshi bari gufeyiringa. Ubundi niyo wakwisanga uri nta magara. Nyasamariyakazi byamubayeko, Mariya Madarena byamubayeko, Musa byamubayeko, Eliya byamubayeko. Ninde munyantege nkangana Eliya? Ninde munyantege nkangana Eliya atapfuye agiye mu ijuru n'amagara akazi farasi zikaza zikamutoha? Korteji kaza Isaka yibona bigishwa b'Ibeteli bakabibona. Muga Eliya muzima yari afise imbaraga rikomoka mu ijambo, yacu ikintu kikamucavuza amagambo yo mu ijuru wazo afashe imvura yishira mu mufuko yose imyaka 3 n'amezi 6. Imana ni yarafite ahubwo Imana yahengereye Eliya ya myaka yacu yigeze iravuga ati Eliya we genda imukuri Sarefati ko wamupfakazi, ugati genda nakwa kukanguka kubera musuko, genda bazanira imvura kuko naragiye ku mwana w'umuntu ashoboye gukora inabi Imana idashoboye gukora ndabaraye. None Musa yakoze iki? Musa ari mu ijuru mwema kuganira n'Imana kugutora ibisate byari ko amategeko ababwirizwa. Musa Imana yambwiye ati musaba abantu bawe ndabira warone wasaba ngo naze ngo kubera mu protocol. He Musa ujya Musa nawe yarishwe n'akantu ka protocol. Ujya nawe atanguye gupfa Aroni mubimenye neza ko umuvumo bujya wari umuriko wo kwarera w'umuji. Bya protocol yasabye Imana mwinginga ati genda ibingoze n'ibindi nzobikora kuvuga nzokuvugisha akabyaha. Bwe nawe yari kwegeye kuko ikintu cya mbere Musa yakoze Imana yambwiye ati Musa ngira ndabicire Musa. Yani inama y'Imana aza gukora uko Imana itari kubikora kuko Imana niyo yari kubica babaye kurya. Muzobyigweze bana batatana bakora isi yarabamitse bagiye kuba bariye abandi bantu batabashinyakuritse. Mukambwira umuntu mugenza Musa we yabakoresheje ikosa umwe abanza kwidodombegwa na mugenzi we. Imana yari guhonereza hamwe irabwira Musa ati ndaja kukugwiza. Hari yari gucavuka ikindi gisokoro tuba turiko turikira ko nk'uko ico kitira. Musa aranga Imana ati genda. Musa kiyagera ubwa mbere amena ibisate biri ku rutoke rw'Imana kandi byibaziwe n'Imana. Yerega ubu twakoreye mu ca kabiri nikamabwire none ibindi bisaka si Musa cyabyibanzira ibya mbere byabajwe n'Imana. Kwibyo mutabyumva nako ari umuvumo ushaka kuturika. Arashikara ati ni mwakira mbere nibanza mu Yesu girifu ni mwakira ico kigigwa Mana cyanyu y'amare ngo bari bakiriye amare n'ibikomo bambaye babaza mu kintu basenga ngisi ngirifu mwose naye mugenzi we gatoyi ishira mu mazi monywe ngo bakaribwa bakaruka bapfuye. Musa ati sinyuzwa muri ko mupfa bukebuke tori ngoto sogota mugenza umugabo na sogota umugore umugore sogota umwana. Cyo ntibibaho Imana ari gukora nguko. Iyo avuga ngo finarasi ngo yasogose yakira imbugita asogota umugabo n'umugore baryamanye ko mwiyema ariko bagira Imana bari bavanze.
mugambwira ngo mu nzu yo kwa Aroni, umbwira ngo mu nzu yo kwa Musa, umbwira ngo mu nzu yo kwa Girishoni wera kiri mutoyi, umbwira ngo mu nzu yo kwa Levi, ngo tori ngota sogota. Mwana siku ariko bigira mwana w'umuntu n'ikindi kintu. Eliya none ariko ndababwira arakinagara Eliya yakira n'ukuboko kumwe akajana abantu amajana 50 akabishika ukuboko mu gitwi ry'umugore umwe nawe natumvise imvise urusaku ubugene yarahiye ngo Potifa yari kwindahira afite indahiro y'Imana. Ariko mu ntege nke zacu Imana yatubwira ngo ibuka hamugaruke. Niyo mpamvu yari ajeje musigiti cy'umurotemu namwe muca mukija hejuru. Imana ubundi bishaka ugendere mu kwibuka sije niriho. Nuhura n'ico babaza umubiri wawe kibubabaze ubizi ko kidashobora kubabaza ubugingo bwa musha wawe. Umenye ko ngakujya ko kwa Yohani wewe yaragenda kandika ko nako bamuhama bakaza bagatora umupangi wo kubwo bakakugira ikire. Igihe mwayumvise yamajeza aciye amaboko niko bagize umubiri wa Yohani. Mfata ukuboko kukuryo ariko kwandika bamucijire. Yohani ameze nk'uje bajongo yandikisha ibafu apfira navuga ati maraso nahagarara ubugingo ni buhagaratse wageze ko na none yaje kuvuzwa nande mugabo barataye kwemera ni ikimana bidushaka kiri ijambo nico ari guhagarika. Ezekiel kuko ni wa muhanuzi wenyene amadini yose ndiko navuga amadini yose kuko harimo abemera Kristo n'abatemera Kristo niwe muhanuzi wenyene duhurizako wenyene. Muzora abe uwerutse nagiye bijya byo kwa Trump ibyo muri Amerika niwe wenyene abivuga nta wundi muhanuzi abivuga. Ezekiel niwe wenyene yubahutse guhangara Imana yavuga ati ndaje kukubaza akiri mu mubiri mbwira impamvu atamunyisraeli kiretse umwene Levi ajya kuri altari bose bace bapfa. Nanangira agiye kuko yari yarongowe na Yerokana no muryango wo kwa Eva bose bace bapfa. Mbwira impamvu Nebukadinezari umwami wa Babiloni umunyamahanga umwasi wawe yaje kuri altari yo muri Israeli bikemera akanyaga gatora n'ibikombe byaho. Tubwira impamvu wabyemeye. Imana avuga ati mwanyirukanye imyaka ngiriye Tamuzi niyo mwimizi. Nebukadinezari yatoye hagarikiwe na Tamuzi sije nari ndahari yatoye ibyo mu mubiri. Niko biri awagaze muki nuwagaze mu mubiri gusa ni ahandi ukwirira kukavuga uti ndabizi nta nyamaswa yonge. Umugabo yitwa umweranda reka mvuga umweranda yitwa Francisco Mweranda uyasize mudosoma amateka ye yashobora kucyana n'inyamaswa nk'uko bikemera hagiye icyo zimubwira. Sinzi undi Mweranda ngo ararasenga ni ahandi uvuga uti jawa sinzoremenanya niba funga kubera ikosa nakoze cyangwa kubera kundemenaniriza uteka zofunga. Nikuvuga ugasigara uganda umubiri nk'uko ari igisharitso utawankirije mugabo wumva ko ubugingo wumva ko Imana iri muri wewe. Ijambo ry'Imana cyo rigufasha. Burya niho nababwiye Kristo yaravuze na Isaya yarabihanuye mu gigabane cya mbere. Kristo yaravuze ngo abana b'isi barubwenge ko ariko ubugingo wapi. Niho nababwire n'abatagira Kristo bagi mu itongo n'abamizima ngo baraterekeye niba bacakira n'ubuzima muzotanga kuko umunsi w'amateka ari ikintu mutazi. Hari abantu munsi ngo Imana ngo izoshingira kuri Katolika ngo nibo bari benshi ku isi ubundi Imana yo bari njyana. Hari abantu munsi ngo Imana izoshingira kuri Pentecote ngo nibo buzuye Mwuka Wera mutima w'Imana mutima mweranda. Ubundi ho reka ndabwire ko muhava mucanganikirwa mwese Imana ibitsa amabanga menshi. Iragomba kukwibutsa kwa mamuko yawe ushobora gusobegwa ntukijajara nikikurigira ubuzima. Wagera imbere umuchefu akakurenganya tiburya naho nasenze hari akabuto kabaheti kakiri muri jewe umubosi nasenze nireze jewe ntacamfise muka kabuto kumuheti karacadozo bwanyu
ubundi kagira nzize Uwiteka kanezerwa nako karenganya ugiriwe. Pawulo ngo mu mima, Pawulo yaramaze kugira ubuzima ijambo ngo mu mima niho yigishirije benshi gusumba, akigenda mu misozi akigenda mu ntara. Yanyutswe naho umuhanuzi kaza aramubwira ati mvize umukobwa w'umuhanuzi, aramubwira ati Shetiyo niyande mwene yo na Jerusalemu arakubitikirika, n'Imana yamugejeje ariko agira ubwoba. Pawulo ati no gupfa niteguriye gupfa ariko ndagenda, biri kwisezerana. Nuwa nikwire kuri ijambo ry'Imana sizari cyame ryose nibyo kunda nariko ndagigisha mugarabwiye ko nzogigisha nkagigisha nyine mukayigumana ari audio itari kwikindi. Nikuvuga iki kindi kugira muri gira ubuzima. Ikindi kintu ngomba kukubwira ijambo ry'Imana rigufasha. Sibyo? Rigufasha kutijaja. Hari abantu benshi basubiye inyuma bakubititse kubera kwijaja. Ubu mukobwa urijajara ngo uhuye n'umuhungu agenda na Bibiliya. Bibiliya itandukanye n'ubugenazo w'umugabo yuzuza inshingano. Ni baki Bibiliya bayigeze ubuzima. Kugira ubuzima Bibiliya niki? Ni hahandi buri umugore umugabo akagusambanira kukavuga uti Uwiteka yacumuye kuri wewe. Mwana w'igishushu ngo yavuze ngo mbabare ko nagucumuye ko ncuma no ko mwicura. Buriya garundi mubyeyi twaganiriye ejo ambwira ingene umwana we ariko aramuhanura muri chapelle ngo asabye ikigongo Yesu Kristo ndasaba ikigongo nyina. Ndavuga ni umwana munyembaraga yakoreye mu isi y'umwuka gusumba mu isi bigaragara. Avuga ati mama namana namuteye ishavu ariko Imana ningirira ikigongo irabuza mama nangu bite. Mugabo mama nshobora kumusaba ikigongwe akabanza kumushishura zibiri. Mugabo Yesu ashobora kumufata ukuboko nashishura kandi agaca nampindura. Ndamugeni ni umwana w'ubwenge, ari umwana wa Teresa, ni umwana afite kazoza. Mwana uravuga mama ngo mbabarera nguruma ngo bihere ngo bihere. Hariho n'abantu b'ibigorye ujya kumubwira kugira ngo ibintu bihere ngo biherere ngo bihere ati kwagikoze ntagisabye ko imbabazi mu bigaragara no mu bitagaragara. N'ubwo ijambo ry'Imana rirakubuza kwijajara kuko nababwiye ko hari abantu Imana yabwiye ngo bahonye batikize bakureho. Mugabo ubundi munsi bikangura Imana yashize imbaraga muri batatu niba bamenya kugira ngo Imana ibateste. So hari ikintu gumana mu buzima bwawe nk'umutego, iri jambo ry'Imana rizagufasha. Kubera iri jambo ry'Imana umaze kuritahura nukuri ndabarahiye ushobora gukogwa n'isoni. Jewe uje wanje usanze ndiko ndasenga ngwino dusengane. Usanze iwanje ndiko ndawata simvuga ngo ngiye kukwicereka ku madivege nana nifitiye ngo nikorugire. Uricara ngo gatebe ngo icyubahiro. Kubera wawe uje kuri gahunda zawe nanje ushobora kunesha gahunda zawe. Kuko iyo waraneguye ko tuganira ndakoreka nshira kuri programme ngo ndege isahi ni nuyirenza ko iminota 5 canke 10 uzobume muki. Ndakomeza ibikorwa nari gukora mbikore nawe ndindi. Iri jambo ry'Imana rigufasha kubaho muri gahunda. Kandi kubaho muri gahunda ni ikintu cya mbere cyitwa ijini ya ruzengerezi. Jini ya ruzengerezi nigaze kuvugisha ubwoko bw'amajini budukoreramo. Ni ukuvuga jini ya ruzengerezi iragukura kuri altari ikakubwira ati burya nuheze imisuza kugira iki. Kandi muri icyo gihe warugenewe guhereza inkukamisa no gusengesha abakristo gusa mupanye n'uburi uri kuri altari. Kuko ntiyaje abasaseredoti cyangwa pasiteri gusa n'abagira imburi n'abagira. Nuvuga uko barakwemera nubwirike. Iyo ni ruzengerezi igukura muco warugambiriye kugeramo kandi muco wagenewe ukaba mukavuyo kuko nayo bwawe ntibifite aho gushira ubu ufite ubudahangarwa. Ngo Imana ikacishira inyuma y'uruzitiro itsa yagatara. Iri jambo ry'Imana wamaze kuryambara rikaba ubuzima bwawe, hari umwuka w'urupfu utakuzako. Ubwo rupfu ruri kwahamana. Umva ingene Bibiliya ivuga ngo so wawe yari umwemo mu byumve ngo yari, kandi Imana yavuze ngo bwira umunyisirayeli. Ubu yari Musa ajya kubahezagira igitabo cy'amategeko 27 muzavyeweretse ajya kubahezagira were ku murongo wa mbere yageze kubagabura mu migwe kubera ageze ku murongo wa 11 yafatiye ku byaha byakozwe n'ababyawe directement cyane kuneza yakozwe n'ababyawe directement na Yakobo
d'abord kuba apfana bavuze yaraciye imyaka bavuga mu isi yaraciye imyaka 30 kuko biri iravuga ngo hafi bose barabavukiye mu bugaragu. So wera umwemori nyoko wawe nawe umuhetikazi ngo aho wavuka ku munsi wavuka ntibagabiye uruzogi rwawe, ntibakuhagije amazi ngo bagucyorowe, ntibagutsirise umunyu kandi ntibakoroheje ibyaha, ngo nta n'umwe yakurabanye ubuntu kugira ngo agukorere na kimwe muri ibyo, ngo akugirire impuhwe, watawe mu gahinga ku munsi wavuka kuko umubiri wawe watereshije. Ibi birasigura ubundi abavuka kuri Kanahani bari bafise umuvumo wo kwandoba, umuvumo wo kutamenya gutandukanya umuvukanyi n'umubyeyi, inshuti n'umugenzi. Ni bimwe nababwira ugasanga umugabo n'umugore ntibakundanye, mubwo umugabo ageze hanze iruhande y'abandi bagore nato basambana batera inkuru bagatwenga, umugore w'amarangamutima yiwe yarigonze, ni umuvumo. Ni bimwe nababwira umugore muzima ugasanga afite keya ku mubosi wiyo kubera guca agashara kutwo kurya tutamumaze no kwezi kubera agashara. Hari abagore mwaye keya ababosi ba mwimake y'abagabo banyu kubera umushahara mugabo urugo gogo n'umushahara urumva ku kazi n'ubikimuga ku kazi n'ugira iki uzopasiona bazoku urumva n'usaza n'ugirana mugabi muhira n'usaza ni muhira n'upfa uzoguma n'uzoherengetera nibazobahende ukimakera urugo rwawe ukaruha inyamaswa umukoresha. Iri jambo ry'Imana rirahakubohora aho hantu. Iri jambo ry'Imana murumva ngo nyoko yarakubyaye wari ufise umubiri ushisha ntiyigeze akugira ikintu kimwe. Muraco bisigura ubwiwe nawe ntiyari yiyumva. Yari afise umuvumo wo kutaba yuzuye n'Imana. Uwo Kristo amubonye yaravuze, umunyakananikazi yavuze ngo umwana wa Dawudi ngira ikigongo ngiriza umwana. Mukate w'abana nabwo ukuriye kurya ububunda tubura. Ngore muzima ati nibyo koko, reka dutoragura tuvunguka two musi y'ameza. Kristo ati sembwa abona ukwemera kungana nk'uko muri Israeli. Uwo ni karorero. Iri jambo ry'Imana riguha kutavuga ngo mvuka ikobero canke mvuka mwirohero. Iri jambo ry'Imana riguha kudasoberwa no kuvuka ikiriri undavuka mu kibenga. Iri jambo ry'Imana umva. Iri jambo ry'Imana rakubatureka gukura kw'imfu zimwe nk'urupfu rwa Nahamani. Ni Hamani si Nahamani, Nahamani no kizimirembe, ni Hamani mu gitabo ca Esteri. Ujya mugabo murazi ko ari umuntu nze no Hameleki no muri Iri jambo ry'Imana iyo umaze kurigira ubuzima ushobora gupfa urupfu rwa Shimeyi. Shimeyi yapfuye urupfu rwo kwitiranya ibintu. Yatanguye gutuka umwami Dawudi ariko arihungira we yari mu bugome bw'Imana we yarasuzuguritse muri uyo mwanya. Ngo niwe yishe Sawuli kandi Sawuli yishwe n'Imana. Imana iramwandika hano. Dawudi ati ngukora ko warasizwe n'umunyesirayeli. Uri mu Benyamini nawe utari umuhita. Cyo kitiwe. Uraca kabiri Salomo yima ingoma. Salomo aramubwira Dawudi aramuraga. Ati Shimeyi ntazoje mu kuzimu imfizi we zitareka amaraso. Ubwo atabiye tarurazi ngene yadekoye. Shimeyi Salomo ati singwije niwe uziyica. Iri jambo ry'Imana rimaze kurisobanukirwa ni wiyica. Umukobwa ukamenya agaciro kawe, umuhungu ukamenya agaciro kawe, ukamenya agaciro k'isezerano. Aramubwira ubundi umuvumo tuba dufise no kutamenya agaciro k'isezerano ryawe umuzora w'ubuzima bwa Hamu kandi niwe dukomoka kikibabaje. Benshi aramubwira ngo Shimeyi wagiriye nabi data ariko waramusabye ikigongwe ariko aragaruka. Amutegeye ku gitarugwa ca Keila amusaba ikigongwe.
atariko Shimeyi genda wibake inzu ari iwanyu nuja buku umugezi Kidron ubwo uzaba bushitse imyaka yose nkiri umwami uzoguma yari ntuzoja bukenguza Yerusalemu. Shimeyi musume ngo umusuku wiwe baramumwiba aja mu Bafilisiti kumurondera bajabuka yagiye sinzi ntara yagiye bashobora batanga amakuru ko yagiye nyine abariyishe Abiyatari nawe yambuka umwambaro kuko atitwara umusaseredoti mugabo nyine uruvuga urumva nyine aba yasozereye ahemukiye abana biwe kuko bategeza kuza abasaseredoti babirahagaze. Nguvuga rero iri jambo ry'Imana rikwereka ko nyoko wawe ntaca afise yokora nk'umunyabugingo iso wawe nuko nyine. Iri jambo ry'Imana urarihuza n'ubuhanuzi bwinshi ari mu buhanuzi bwa Yesaya buvuga ngo uravumwa wowe uvuga ngo umugabo abyaririki nimba abyaye ugumye nimba abyaye ugize ngo abyaririki ni Imana ibyara. Ari abakristo babuteze umutego bakamutega impumyi bati mbese ubuhumyi bwiwe ubumuga bwiwe ni byabyo ababyeyi biwe cyangwa ni we nyine ubwo yagize ibya Kristo ati no si byabyo ababyeyi biwe si n'ibyabyiwe no kugira ngo Imana inenazo yes icyo. Iri jambo ry'Imana iyo umaze kurisobanukirwa uba ufise mugenzi wawe reka mvuge nko ku mugabo n'umugore niho bigoye akarenga ibigo cyangwa gukorera ikintu kidakorwa wibuka ko atakwishe yagucumuye ko yasambanye yibye yagukubise ndetse uvuye no muri koma mugabo wibutse ko ukiri muzima hari abandi bapfuye n'abataguye mu minwe y'abamutimana ngifise andi mahirwe nawe gifise andi mahirwe muhindure nutamuhindure muhindurire minyoro y'ubuzima. Muri icyo gihe uba waramaze kuva muri ya maraso ateye ishishi umaze kubikindikiremo Imana igukura igisuzuguro. Mumvire n'ijambo ry'Imana ritubohora mu byumba ukaba uri umusore uba nk'ubu bwavuze ngo kandi nigishije gutanga kimwe muri 10 n'amashikanwa yawo kandi nasezeranye Imana kutazoyiryajyana. Iri numara kurizirikana ko duzavuga ngo ndose umuriyoni 100 ni menshi yari inzu nogiriko uzovuga uti wite n'ubundi ni uteriteka nimba ngo wayije nawo maye miliyoni uzoreka ko miliyoni 10 nawe utoziye ukangumiza nyene nzokomeza ngushira wowe ndira ubuzima kuko ushobora kutagira umugisha ku myaka 40 ukawugira ku myaka 60 ndabaraye ushobora nicyo gituma buriya mukwiye kutamena ibanga ahubwo mukabika ibanga ngo naciye hafi ndakubona uri kurakumbagara mu maraso yawe ndaheza ndakubwira ugikumbagara mu maraso yawe ni nubeho gukumbagara mu maraso yawe ni handi wangirika muzi kwisangura umusambanyi utabisemo mugire pla muzi ko abantu benshi basambana badaca n'amafaranga akicara akaba ari umwana w'umukobwa umugabo ubwira ko amukunda yabona aranza agatsi akabona atanguye kumiragura amate bigundu by'amate niko mubivuga kavuga ati none warapfuye ndako nakundi agati Imana munyene wana muvuma kuko nakayengereje nakarungo kaba kakurimo kubusambanya narababwiye kujya mu muka biyumva namwe abamutima mwiranda biyumva namwe n'indimi bakumvana niko nabasambanye mwumvana naho wogenda nubona ugiye mu Barabu nubona ugiye mu Bashinwa ukabona ikintu cyamera guhiga ko nawe umbosi wani kugusambanya nuzoja ngo wende ngo nibiguru ufite ngo nishinga ufite ngo namaso ikakwera bihagije kugaragara nk'umunyamwanda uri umwirabura imbere y'umwana birahagije ndetse ubumana mugabo mbabwije kuri siko biri ahubwo uzaca umenya ko akantu k'ubusambanyi kabafise kabakwega kwega ubundi ya ako karungo kabi katari muri wewe ni kuvuga ubufise ubudahangarwa kuri icyo kintu byo ni mutabyumva muri guhomba uko rero ni kumukama agukura mu maraso yeshishe ngo nakubwiye gukumagara amaraso yawe ni nubeho natumye uronka natumye urondoka nk'urugemwe mu murima hanyuma urakura uba inkumi uba intore mu ntore urasonga amabere imishatsi irakura ariko wari gusa ugenda amenye
no kuvuga ni Imana yagushizemo umugisha no mu bwitsi igushiramo ubwiza n'igikundira muze kubyiga muje gusanga ari bya bintu cenda nkunda ko batura ngo ndaheza ndakorosa umubuga w'impuzu yanje mpfuka ubwambure bwawe maze ndakurahira nungana isezerano nawe uraheza ubu wanje niriyatse n'umukama Imana narakogeje n'amazi noza amaraso yari kuri wewe hanyuma ndagusiga amavuta nakwambitse impuzu zideshe ndakwambika inkweto z'urushato ubwitaha ndagukenyeza igitambara cera kandi ndakwambika impuzu ziremvye urabanda yamcamura rimwe byo gushatsa by'abakobwa unarakwambitse ibitako ndakwambika imiringa ku maboko no mu gufu mw'inzosi narakwambitse kandi ihereni ku zuru ndakwambika amahereni ku matwi n'urugori kumwakaka ku mutwe warusharijwe n'inzabu n'ifeza impuzu zawe zarera zari zirembye kandi zari zideshe indya zawe zari zigizwe n'ifinoze ubuki n'amavuta nguvuga ni bwa buntu bw'Imana ku buzima bwa kiremwamuntu ibi rero iyo umaze kubisobanukirwa ugaca usobanukirwa ubuhanuzi ukaraba nk'ubu muri Isaya Imana ivuga ngo ntabyo waruzi ngo ni jewe ngo ubu rero ni jewe ubimenye ko ari je nakuremye ni jewe nakubumbabumbye aha ni Imana yereka avuga ngo ntutinye kuko naragucunguye naraguhamagaye mu izina ryawe uri uwanje nujabuka amazi nzoba ndi kumwe nawe niwaca mu nzuzi nizizogutwara niwaca muri muriro nuzosha imbeya nazo nizizoguturira muzibi nico bisigura nujabuka amazi ani aluca mu mitego y'abarozi mu magrenade mu mamine kabunda amazi menshi n'ibigeragezo nzoba ndi kumwe nawe inzuzi nizizogutwara ngo ntutinye kuko ndi kumwe nawe ngo n'uruvyaro rwawe nzorugarukana aha niho winjirira mu masezerano aha niho winjira mu masezerano aha niho winjira mu kuri k'ubuzima aha niho uronkera imibereho myiza aha ni Imana ikubwira ati numara kubizirikana ntuzokongere kwibuka ibya kera ibuka ububasha n'ubushobozi bwanje ntuzosubire kuraba ibyashize ngo uko ngiye gushira inzira mu bugaragwa n'inzozi ahagarutse iri jambo ry'Imana iyo umaze kurizirikana neza ubuzima bwawe bugira impinduka kubera uriva ko wewe nyine ukava ku mibabaro watewe n'abaremwe ukava ku mibabaro watewe n'ababyawe ukava ku mibabaro watewe n'abagusumbya ubushobozi none rero mukomereza aho nyene iri jambo ry'Imana urushirijeho kurisoma ukarizirikana ukarigira ubuzima bwawe uravuga uti mukama bwa bundi nirabiye muco ababyeyi bashaka ko mbaca
ariko nabwirizwa kwirabira mu ngabire washize muri jewe. Niyo mpamvu mpora nkunda kubabwira, iyo ugomba kurera neza umwana uramureka agakora ibyo ashoboye gukora. Mu byo ashoboye gukora niho hagaragarira ingabire ziri muri we. None rero mukomere cyane, twese dukomere rwose. Mfata umwanzuro wo gukorana n'Imana, kugendana n'Imana, kuvugana n'Imana. Mfata umwanzuro wo kutajyajyanya Imana nayo n'izuba ryajyanye. Mwumve neza kwiga isakuru dukomokamo. Imana ibiriko irakubwira ati nawe wagize neza ntiwijeje. Yeremiya wese yigeze guhanura ngo yari yabanje gutinya abwira Imana ngo ndacyari umwana. Imana yamubwiye ati ndi kumwe nawe utakikuvirira. Yeremiya agiye kwigisha irya mbere ngo bamukomera amashyi, araza raporo Imana ati twato bya bintu bimeze neza. Ariko Imana iramubwira ati rya amashyi bagukomeye kurya bawe yagukomeye niko n'ubundi bizokunaneza. Ariko Imana iramubwira mugango ndakuzigama ntacyo uzomborana. Iyo umaze gusobanukirwa ukuri kw'ijambo ry'Imana ntacyo uburana Imana. Undi mukristo reka nsozerere ngaha, ariko mwumve ko ariho muzobohokera ni muri mwanjye zanyu, mu bitekerezo byanyu. Iri jambo nicyo rigufasha. Mukristo aravuga ngo ubu mu mutwe nzi ndafashwe n'igitero, numva amaguru araboshe mu mutwe umenga n'uriko awufyondera hasi, biranka ko nsohora ijwi, ngomba kwihindukiza biranka, mugabo nca nabaza Yezu mu mutima, ngwana cyane ijwi ridasohoka. Mw'uwo mwanya niho mbohotse nca mbona umugabo wanje yicaye mu ntebe yiwe mu nzu aho yicara, ariko anyiganza izosi, muga nkabona mu maso yiwe yishushanya n'ikibwa kinini. Ndatinye nca natura amaraso ya Kristo, kandi aho namubona nari meze nk'uvuye mu gikoni, ndinjiye gutora umunyu mu nzu ngo nshire mu byo nari ntetse. Ngeze mu rwinjizo niho ndamubonye, nca mbona n'ikibwa kiriko cishushanya mu maso yiwe kandi yicaye. Cyo ni igitero cy'umuryango, kandi urumva n'ikigomba ubundi. Ariko kubona wabonye ikibwa cishushanyije umugabo wawe, ubugiye biratandukanye n'icyo cyaje kukuniga. Ni ukuvuga ushobora gusanga mu rugo rwanyu umugabo araboshe, umugabo afise imyuka mibi muri we. Rero we gusenga kwawe kurayibangamiye kuko niwe wagombye kubangamirwa. Mbwa muri uko kubangamirwa umaze kwatura amaraso meza ya Yesu Kristo ukabohoka, wacibona ishusho y'umugabo kandi yicaye muri ya ntebe. Ikimenyetso cy'uko umugabo wawe afite iyindi shusho yihishijemo, agaragara nk'umuntu, mugabo afite ikintu cy'ubunyamaswa. Kandi imbwa ni ikintu kibi cyane. Imbwa ni ikintu kibi cyane, kuko iyo ubonye umuntu ishusho y'uri mu imbwa n'ishusho y'uri mu intare, cyangwa ishusho y'uri mu ingwe, cyangwa ishusho y'uri mu inyawo, ububi ntibungana, ubugome ntibungana. Kuvuga baramaze guhemukira Imana, uwo baritandukanije n'Imana. Kandi ibyo rero bishobora kuba ari n'umukristo, even n'umupasiteri yigisha. Ntuce unavuga ngo umugabo wanjye ngo aragirane, no, ishusho yiwe y'imbwa, kuko ibyo ni yereko. Kuko ibintu byose bibaye wamaze kubyuka gusenga, Imana ibiri kwikwereka ibiriko biraba, ko ushobora kwicwa kuko ubangamiye amajini. Nkuko umuntu afise nk'igihe ko ikintu yaterekereye mugabo kikaba kitariko kirakora neza. Ariho sinabwiye umuntu yigeze kumbwira ngo nta mugisha, umupfumu yigeze kubwira umugabo wanjye ngo nta mugisha azopfa ndonka. Yigeze kubibabwira, sinzi ikintu umukristo yarabajije ku bijanye n'ingo, niko nigisha iby'ingo.
ndagira yigaze kubimbwira uko nyine kandi ababyumva najego nariko peke iyo bubeshi ubwari imibabaro duhura n'ubuzima duhura nabwo mbwo Imana igomba yuko izorokora ubwoko bwayo muze mubibamwe rero kuvuga uwizigira umwana w'umuntu n'umutima we wose hari ukuntu abagore muzi kwereza mu bagabo banyu niko Imana irabyanga mukunde mwubahe mwumvire kora icyo utegerezwa mugabo ntumwizigire ngo kumenga nakibiyo gukorera na nabiyo gukorera ubundi uzobura iryarya gose mba Petero yarikanye Kristo yamusezeraniye wowe nigiki ukora kandi niyo mwagaye ngo n'ubugome bwari ubwoba bw'umubiri Kristo yari yabibabwiye Getsemani umutima uringo gari ku mubiri n'amagara nukuvuga iki cyo ngomba kuvuga ubyumve neza ko hari gihe rero umugabo usanga afite igiterekeye uko ugasanga araraguza ngo ubwa nawe urasenga ugasanga nasambana mugabo n'umutinganye nawe urasenga kandi runabizi hariho nk'abagabo reka ndababwira ibintu bishobora kwica abagabo bikabarandura bikabamara cyangwa bikica abagore barekeye icyo kinyoma nk'abagabo bikinisha bari kumwe n'abagore babo Imana ishobora kukwiyicira n'Imana ishobora urunani na Eri nawe ushobora kukumomora kandi hari abantu muzi kugirane kubunda mukabunda mutuba Imana kugira ngo abantu mugaragare mu bantu ko muri abantu badasanzwe abandi nayo ngo zibonanira twao turagerageza oya nimwige ko abanyakuri abagabo muganire n'abagore banyu abagore muganire n'abagabo banyu wari kimenyetso cy'uko umugabo wawe nigigushane cy'umuziko nigigushane cy'icyaha kumubona mu ishusho y'imbwa ni kuvuga amaze kugira ububwa ku buryo bw'uko Imana nyine yamutereranye iyo ari kumubona mu ishusho y'intare yari kuba afise ubukazi ku buryo bw'uko ashobora kuyekura iyo ari kumubona mu ishusho y'inyabu yari kuba atacamaze ku buryo bwo kubwirizwa guhagurukira umuryango mu buryo kwa Nabali mu buryo kwa Abigaili na Nabali iyo ari kumubona mu ishusho y'umunyami wawe munagwaye wari kuba umutunguje cyangwa afise ikintu kimubabaje akeneye ubufasha bwawe kumubona mu ishusho y'imbwa no kuvuga n'Imana yamukuye kwa maboko imbwa umurozi umusambanyi wundi bakaraga imbere y'umunyisirayeli bicwa kumugaragara vuga rero urabyuri kurasenga hari abagore mujye imbere yanyumva Mana kangarurire nakabonye umva Mana ngirane genda ubwire Imana uti Mana shingira ku mpuhwe zawe shingira ku mbabazi zawe nukuri umugabo wanje ndazi ko ari umugome mugabo ngirira neza unkurira umuvumo mu rubyaro rwanje ibisigaye mugirire neza umutabara umubohore kugira tugire amahoro mu rugo mugabo mwe musengera bugangushe kubera muzi ko gusenga ariko kuvugisha pole gusenga ni kwakira ubuzima bwawe ukabushyira imbere y'Imana uko buri genda hiherereye kujya wandikira umusheri wandikire Yesu ngwitinda nabituriye kuko umuriro n'imbaraga y'ijuru ugasanga nk'ubu umva ko yamubwiye ngo nta mugisha uzopfubonanye umugore wawe iyo yarabimubwiye ko bereye ntabwo ati shobora ati nk'ubu hari ibihago ngo mu bikingi bye kandi ku by'ukuri nta byari bihari yambwiye ngo hari ibihago mu gikingi cy'irembo cyari muri porutayi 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 imeze gute ibyo bihago reka aba kuvana bimubwiye ni umunsi umwe twari tuboneka yabo bwikorokeye muri benyuwari yego muri dushe kivuye muri parafo ngaje nabwiye n'ibyankanze kubera iyo parafo yari inzu dupanze iyo parafo yarimo ikintu yarimo triplex icitse iyo triplex icitse rero inyamaswa mushobora no kugurura ku mutaga ikaduga yumva umuntu igacija kwinyegeza muri parafo mu nyuma ikazopfira jewe ishobora no kwicwa n'umuyaga nkuba kuko nibyo yanagarutse rero waramubwira ati wowe hari ibiyago ni bimwe abantu babwira ngo hari ibiyago mu bikingi by'irembo ngo kugira ngo bihave munegeza kuza kubikura ambwira ati uzoze none ngo hasi noze ujya mugore wawe akihari nibyo ukunda na kimwe nokora ije si wabintera inkuru ni ukuvuga iki rero
hari ibintu hari ubunyamaswa kandi rero aba bantu nabo twiva nk'ubu ndabagize ukuri Pawulo yadusizemo umutego Pawulo yaravuze ngo iyo byashoboka ngo meze nkanje ngo ariko bitari bishoboka umugabo nabumbwe n'umugore umugore abumbwe n'umugabo kubumbwa murumva icari cyo nyugwa mugani bisigura ko ari iherezo n'uvuga ngo nakukanyuma je bakwijya amakondisho uzobura indyaryo uzobura umugore twikunda kuko nibyemera mu bijyanye no kwabira bizanga mu bijyanye n'ubutunzi nibyemera mu bijyanye n'ubutunzi bizanga mu bijyanye n'amagara yame kwa muganga bagize hamari yakara kandi ako kandi Imana yakaretse kugira ngo tuyirondere tuyegere were ugomba kwakuraho ni kugakuraho burundu ni uri njyanye shaka ibintu byamemeze neza uzohinduka nka zidisha uzohinduka nkande nka ndamwibagiye wa mwami Midasi nikigoma naciwe Zeus bongo ni byose shaka bibe nk'inzaha kigoma naciwe atireka ibyo bintu ukasanga ifurusheti n'ikiyaya umuce byose nzati nzayirangije tingo amatwi nkahindukoke n'abakristo benshi nibyo bakeneye ugasanga sibyo wowe ukabona hari ibintu mudahuriza kuko n'umwe yaracecetse ko yagize kandi nabo sibo kuko hariho nk'ibintu nugomba kubana neza n'umugabo cyangwa umugore wawe igakumenya amateka yiwe mugabo na nyamateka yiwe nuyamenye udafise ubuhanuzi bwa Bibiliya bizogucanganikiye kuko nk'ubu iyo wubatse amateka ya mugenzi ukamenya ati ni imfubyi ukamenya ati ni umukobwa yakuze ni imfura ni wari responsable yabaye muri home ibintu byose azi kubitunganya kubishyira ku murongo nubona agiye gutunganya ibintu uvuge ngo ni ingare hari cyamaze kwiyubaka mu marangamutima yiwe kizohera bukebuke nk'umukobwa yabaye muri home hari inshingano umugabo agiye kujabajeba yisanga ibintu byose yabikoze niba kababaye muri wa majabu ngo ndiko nagusaba kavuga ngo reka ndindira aja kusaba ibiri by'umunyu ngo ndagira akiye wisanga yagenda mu ideye kukavuga tusanzwe ubizura bibona uraje ubutunzi bwa nemfishe naco nakunyegeje none urindira ngo ndinde kugusaba niki seko ufise indi mpamvu urindira ngo maze urumva ngo nyakubaho na munyu ngo naki ko muja kuyarya mu kabari kwereka imutozi 10,000 kibikenewe murabikora ejo ukabaza uti amahera asigaye ngata yasigaye kongera kare yasigaye ukavuga uti rero nimukoresha hongo nirengarenga murazisomera izo nshingano nazo navuze mu nshingano ariko biravana sinjinyagure biravana nukuvuga iki rero ubyumva neza ko icyo kintu cyaje kugufata urushirizaho gusenga wibohoza ko Pawulo yarongeye aravuga ngo nabwiye ko yagizemo imitego ibiri umwe gwewe byakora yarongeye aravuga ngo wimatanije na Mariya cika Mariya hari abagore benshi mwimatanije na Mariya mutabizi hari abagabo mwimatanije na Mariya mutabizi mu buryo bwo kugendana uhitamwe abagenzi abo mukorana imirimo n'uwo mwubaka kubera igisakuru ciwe kiza muri wowe ijana kwijana kiza muri wowe ijana kwijana niyo mpamvu mwumva muvuga ngo uyumbwa ngo kwaciye ko nguzobindaya ngo uyibayo nduyibayo ahubwo kakuka kari muri we nako kamutumagira uburaya nako kaje muri we kuko 50 uramufite 50 aragufite ijana kwijana ni 50 ni 50 ku 50 yawe na 50 ku 50 ni bitaro cyo bitaro rimwe bitaro rimwe guteranya rimwe senga please senga voilà cyo bitora wewe iyo ni equation atazi biharuraho muca baje ndikubabwira ni umugabo mushobora guhura atari Mariya isambanya abagore cyangwa abakobwa ariko mu isi y'umwuka ari indaya n'ibimweze kiye karavuga nyina ari umuhete sari umuhivu mugakumbagara kumbe utuntu turiko turege hari biko birazamuka ari ibyo uri kurananiza ibyo rero kurananiza niyo ndababwira iyo mwabirana n'abagore banyu bamusenga mwibohote wajeje kwabira n'umugabo wawe usenga wibohote ndabarashiye
Shirambye ko nawe uri umupfakazi umugabo utegetse kumwibohotsa kuko ubundi gupfakara gupfa wonyine icyo gisinya divorce. Mugabo ujya gisinya divorce mu buryo bw'umubiri mu buryo bw'umwuka ntibaho. Niyo mpamvu mukomeza kubarota ukibuka utwo mwagirana ukibuka iki nawe yakurya utese yahaguma nawe ariko bakudira utese yahaguma ugakumbura inkoni. Ntapfa munyiyamiriza ngabona ni mu nzu z'ukuri mbese aho sirifiti muto w'amumara. Rero ni wige kuza wiboza kuri uwo mugabo kandi kubera iki byose ibyo gucinako mutwe nk'uwimwa ngo yicaye mu ntebe yiwe ngo kandi ukabona umuvuye mu gikoni ngo wari ujya gutora umunyu wo gushyira mu byo kurya. Umunyu uriho zicyarije Bibiliya yavuze muri Ezekiyeli 16 ngo nta n'umunyu bari bagusize. Nawe ngo wari ujya gutora umunyu wo gushyira mu byo kurya ngo biraryoha. Bibiliya ikavuga ngo muri umunyu w'isi muri umuco w'isi wacibwira ubwoba. Nimba rero muhira ufise ibitero, nimba mu bana bawe ufite ibitero, icankiro, ibisuzuguro, kugwara amashetani, gutegwa n'imyuka mibi, guhomba, kutumvikana mu rugo, byumve ko ari igisukuru kiri mu mugabo wawe. Ukimbura igaragara ahantu hari umuvumo. Umusambanyi ujya agaragara ahantu hari umuvumo. Umurozi ujya agaragara ahantu hari umuvumo. Icyo ni igitabo cy'amategeko bivuga mwumve ko ari Imana ivuze ikiye mu kanwa ka Musa. Mani bahezage Mani bahezage Mani baho umugisha Mani banezereze Mani barinde kubabara. Turasubira mu wundi mwanya muhindurirwe izina bimenyekana. Turi ku munsi wa 6 munsi w'123 mwaka wa 2025. Turacyafise iyindi misi kunezerwa muri uyu mwaka. Turacyafise n'indi myaka yo kunezerwa inyuma y'ubu buzima. Ni mwebwe nyene mwiteguriye umuhero. Nzokubona ryari mukiza mpimbaga. Nubura gusaba umunezero kuri iyi si Imana utoja guhimbaga mu ijuru ntibikunda. Saba Imana umunezero irawutanga kuri iyi si. Saba Imana amahoro, saba Imana umugisha no mugwiza, saba Imana ibyishimo. Bisigaye n'urusaku. Nubura kubwira Imana ngo nteturura. Je nibaza ko harimo no kutamenya ariko muri matsi mbabwije ukuri nimusaba Imana umugisha nimusaba Imana umugwiza. Nimba Bibiliya ivuga ngo mbe mukuzi muje ngo yo wonyene wewe utse kuvuga ngo uko ndushirizaho gupfa ndushirizaho kuyibona. Ariko amaze kurengerwa akavuga ngo mvumye umunsi mama yataye imunugwa bya mwana w'umuhungu. Imana yavuga ati yobo ntaje vuga ntaje vuga. Imana imwibariza ibibazo 60 iyo babirangiza avuga ngo nzi yuko ushoboye byose atagishobora guhindura umugambi wawe. Niwe wambereye byose. Nzi yuko ushoboye byose kandi ntacyakunanira. Wambereye byose Yesu ntakiwasha kurogoya mwami imigambi yawe. Abakijije turahiriwe dukomeze gusenga tutajebajeba. Turagushimiye cyane mukama kuri uyu mwanya ungana n'isa n'iminota 30 tumaranye nawe. Kuvana kera wamye tubwira ko nitugusenga uzotwumvira, nitugusaba uzoturosa, nitudodora uzotwugururira iyo migisha wariduhaye. Uyu mwanya tumaranye nawe twuguruje mu birimba by'ijuru kubw'ijambo ryawe rije kugwira mu buzima bwacu. Twereke uko ijambo ryawe turyambara tukarigira ubuzima rigasa natwe. Twereke uko ijambo ryawe ryobohora amarangamutima yawe. Duhe umutima wo mweranda kugira ngo muri byose na hose adukure kugusoberwa. Ibisobanganye mu buzima bwacu turabisobanganuye ku bw'amaraso ya Yesu Kristo no kubw'ukuri kw'ijambo ryawe riba muri twebwe.
abana bawe bafise ibitero, abana bawe bafise imyuka mibi, abana bawe bafise ibisuzuguro bigendanira n'ubuzi ku buzima bwawe, bibakure ku nyagora ku ngoma. Twera amagara meza, twera urukundo n'igikundiro. Tunezereze uturinde kubabara, tunezereze utwagurira imbere, tunezereze uduteture mu makuba yose ahanamiye ubuzima bwacu. Urinye n'ijuru n'isi, urinye n'ubu buzima dufise. Turinde gupfa imfuka iturumbuka, dukure kwicangira igikundiro kitugabire kuko uragifite. Ubutware bwawe nibutwarire muri twebwe Mukama. Kiza abagwaye muri twebwe, bohora ababoshe bari muri twebwe, ruhurira indushi ziri muri twebwe, rihira imyenda abana bari gukenjakenja, ubakira ingabo abana bari kugutakira Mukama. Uko wabikoze mu buhanuzi bwa Ezekiel 16, bidukorere, udukure muri aya maraso, udukure muri ubucebacece, udukure muri izi mpanuka, udukure muri iyi mibabaro, udukure muri aka gahinda. Urakoze nyagora ku ngoma, komeza tunezereze mutima w'Imana, komereza hanyene, kora nyagukora, koresha ubutware ubushobozi bwawe kugira ngo ubwoko bw'Imana